Hiche hi Nagaland a Kuki ho in ahi. Kuki Christian Church Nagaland Synod nin hiche hi ana kisadoh a, kumseh a repairing bolna a sum lutlut sanga tin, a in tobang chet khat hi kisan tin, room, cement room a kikoi jin tin, Kuki ten inei igou ho, thihnang, lel, nam, beng, paipe, tucha, sum kiti ho jouse jong hi museum a kihin koi ding ahitai. Amun hi Head Office Molvom. Asunga ipi ipi um am, lah thei thei um am, umlou ham ti hi ina vet diuvin kahin tem uve. Asunga hin hiche hi pum ahin, chithei, mekhe, bukhe koina. Gaplheng. Achunga um hi namkol. Gaplheng. Kongvang. Thivoh kong. Akaina um ahi. Chilel. As, pupa teuvin tehse hon adei dei ho. Na. Pon hoi hoi, ipi ipi ham, sana dangka nei leu lai sunga na koi jiu ahi. Hiche hi tile abom. Sunga ho acham lou. Lang hi tapjoi. Mengjoi jong akitin ahi. Ase gam phana hi kumseh a khel ding kiti hi kijou lou hi phana hi, a in hi kisumang a. Kisumang a museum kibol gu ahitai, namkol kalah ta. Ngai te gang. Hiche hi khat khu khu, vahchoina ding. Vongkong, vongthing a kisui. In lut teng le bu le me kithoh a lai a chapang get cheng ko cheng in ana kine ji ahi. Chunglanga um hi mui. Mahatma Gandhi in jong ana nei, eihon jong inei u hi chu chi hi. Mui, pat he ahi e. Hiche hi gogo phel ahi. Hiche hi abom. Gogo phel ahi. Chunglanga um patlam, patjilna. Hiche hi genggel akiti. Genggel. Ma jouse kikoi thei ahi. Chuteng le, hiche hi um. Um. Thingtongkham. Ahelou ho dia chu hiche hi thingtongkham. Kisui. Kisui toh chet he. Mistri hon. Thihkil long kimang louva kisui doh tho chu hiche hi thingtongkham. Ipu ipa teuvin jo he na man u ahi. Chulai hi le namlhah. Namlhah kot hi. Kemcha. Hei hei, kemcha, laiya kona hi, inlhang te ga kikou ji a. O, Nemkholhei, kiti ji ahi je. Hiche hi ahile, pat he. Na, pat he, he chu. I pat he. Pat he, he je. I pei a le laiya hi amu hung doh ji a laiya ache. Anung langa khu original ho hung doh ji he. Hiche hi pum ahin meijapna, thihkheng hon ana man jiu ahi. Pum. Mui he chu. Mui. Hiche hi jeng. Koh ta kilou. Ei vanga hilou. Abang koh a, abang in mihon jong koh a ahet hin. Ahivanga hi. Jeng a kisa ji ahi. Lamkai lui ho lim jong ga vetsah ving kating. Amaho cheng hi. Amaho cheng hi. Lamkai masa hon ana sahdoh u hin. Hiche a lim la hi. Kei kahin, kei jong hilai a hi kana lut tha ahitai. Lamkai lui ho hi kisonpi um tahtah hi ve. Kangchung. Akhao hi, khaopi kimang ji hin, ahivang a cha hi. Hiche ga kisuto ahi. This is Kangchung, another Kangchung. Phana phat hei, hoi a hoi hei. Tui thei hei, hiche hi. Hiche tui, hiche thei hi, tui thei akitin. Asunga hi baltin, bucket, aluminium baltin ho um masanga chu. Ipi ipu teuvin, hicha hi tui ana khai jiu, ana poh jiu hin. Hiche ni le thum po jou ho hi, gollhang lhingset ti jong hi ana sei jiu hi je. Hiche po lou, po thei lou lai ho hi, chapang ahi nalai e ti ahi. Ana het jiu hi, tehse hon. Hicha jong thingtong kham khat aum kit in, thih kilut louva kisem. Ana sa mong mong e. Thih kilut lou hi. Lai hi kempum hi, hiche hi. Kempum. Sotlep. Lai chang ana kisu ji ahi. Teng le. Ga lut lut na le me du lou jong la cha ga mana ga ne jeng thei. Ana sa mong mong e, in kikan dan nong ve vo tho ding tan dan. Kum se a repairing, repairing poisa phelai jai hi ji a chu. Kihin sumang gu ahitai. Kot jong hi asa dan dan hi dei um e. Hui hui. Kot jong ana le. Akamna jong ana sai. In ve jeng un. Suhthum. Ito to suhthum ase, suhthum. Chi man thei lou le, chi jong man thei. Hichan chu eimi ho na. Nagaland a cheng Kuki ho in ho lang sang mo pu hon. Ka in vetsui nau. Hiche in kisuhmang di phat na ajona a video lim ka hin lah hin tin. Seikhel, suhkhel, bolkhel aum a le. Namaste ngaidam. Namaste ngaidam bana chu hiche ho khanga hi ina chen u hin. Hiche ho jouva chun Assam type hiche ho hi hin. Hiche ho jouva chun hiche ho hin tua hi chen u. Two stage hi building stage. Hiche ho na, hiche ho stage ahi tan. Hijeh a chu thil le lo, thing le go, teng le bi, ting kiti ho hahsa jep hita jeh a kive sui jou talou ang. Hin sumang gu ahitai. Ve jousen. Chi ahi in condition. Kum sia a chung kikhu a, mei kiti lou jeh a, mi um lou jeh a, lhou thei lou na. Man le la lai sum kipai pai ti sanga chu Bible sim ho ga kithopi jong le phatchom tho ve ong. Hei, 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 hei. Compound, head office, Molvom compound hi ga ve ve. Mozon si chu khu. Conference room, meeting room, pastor ho office. Chi hi building thah. Mi 200 300 jong khatvei a bu neh jeng thei, ge jeng thei. Thing in. Ai jong la ong. Na bonchauvin ong. Na damsel tauvin o le.